Sineriassuatsinni isorartoorsuarmi qernertunngamik ammalorissumik mamarluinnartumillu peqqinnartumik nunarput peqarpoq. Tassa Paarnaq. Ja. Septembarip qaammataasa ilisarnaatigilluartagaat unnuk manna sammissallugit aallartippugut. Pulaartoraagut Kirsten Holm aammalu Erika Nielsen Båd. Tamassa. Qujanaq. Taamatut taasarpaat Båd? Ja. Ja. Not bad. Ja. Tassa eqqaalaarsinnaavarput aamma qanoq oqareerpat Kujataanit Kapisillit eqqaanut misallakkumaaratta, tassami tassani savaatillit aasaq manna ullunili makkunani sulerinertik ilaatigut oqaluttuariumaaramikkit. Ja. Pulaartugut sammilertinnagit siullermik ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Tassa Pipalullu illoqarfik qimallugu ilissi nuniagialaarnikuuvusi, pissanganaq taanna takunissaa. Ila, takulaassavarput. Kakkaak. Immaqa aamma peqarpoq. Ha? Ila. Palun maani. Suli uanga takusaqaanga. Uanga unammi sunaannaasuusannguaq. Paarmanna takunngikkaartoq tigusuukiluatsillugu. Soqarpasinngingaaramik. Ai. Kigutaarnannguilluunniit aamma ersinngillat. Soqanngivippoq. Soqanngivippoq. Paarnaquterpassuit aamma. Paarnaquterpassuit. Soqanngilaq. Tassami kisianni tassa. Ilaanni peqarsuartarpoq, ilaanni peqarneq ajorpoq. Maani soqanngiinnarsimasoq immaqa. Naasumik. Naasumik aqqusilaartornartik. Nassaarpungami. Tassa nuniagiaraluarpugut. Ja. Soqarnanilu. Soqanngilaq. Pisukkat, pisukkatta. Kisianni takugaluarpakka akiginiaallattaasut paarnani. Soqarsimassagaluarpoq. Ilumoortumik pakatsinni. Soqaavinngi. Nuann. Ika. Ai, susaartukassaapput. Aa, tassa kuanninnguani alakkarterigaluaratta. Kista illit tassa Nuummiuteqaavutit. Kuanninnguani paarnaqarluartarsimagaluartoq soorlu. Taamaappoq ilaana. Tassa aalajangersimasut kangerlummi ima paarnaqarfiusut orninneqakkajuttarput. Taamaattumik silaanni allanngornera imaassinnaavoq aamma patsisaasinnaasimasoq iluatsinnginnassiaq. Ila. Erika aamma illit oqaaseqarputit isiginnaarnerani. Tassa aamma nammineerlutit ajakkarterisimagaluarlutit taakku. Paarmaliartaraluarpunga kuanninnguaq qaangerlugu pisullugu, siaqqinnermi taakani paarmaqarsuartarluni. Taava alakkartertisoqanngilaq. Kisianni paarmaqartorujorujussuuvoq piffiit ilaanni uanga illuaqqatta eqqaani. Taavalu Uummannami uanga nuniagiartarfinni paarmaqarsuarsuarpoq angisoorujussuuvoq. Aa, taava taama angitigisinnagu eqqaani takuvunga, tiggullutit amerlasoorujorujussuit uippakajaarnaasillutik. Tassa uagut nuniagiaraluarpugut Pipalullu tassa ilimagigaluarlugu peqassasoq. Uku arlaat taamatut nalaatallit uagutsitut susaartut. Arlaannik qanoq siunersorsinnaavisi allamik pisussasut. Allamik sussaqanngilassi pisullusi kisianni sussorlusi. Aamma imaattoq maluginiartarpara piffiit ilaanni soorlu immaqa ukiut manna paarmaqarsuaruni aappaa soqarnavianngilaq taava, allamik peqarneraluni. Soorlu pausertittutut nuna ittarami, ukiut qaangertarlugu peqartarnera uanga maluginiartarpara. Kisianni soorlu Uummannami taanna, Nuup Kangerluaniittoq taanna Uummannap peqartuaannavippoq ukiut tamaasa qeertaararigami immaqa iluarisimavaa naaffigissallugu. Uku illinnartupilussuit suunuku nassatasi? Tassa paarnani sanaat taavalu pinnersulaarlugit taava sanianiippoq aamma soorunami tikisitat banankage taavalu aamma kanelsnegle. Taakkua nalinginnaasumik tassa sallaalliutiginiarlugit ima pimooruttarpakka. Mamarunaat. Ila. Mamalaagiuteqarput. Aa, uffami aamma mamalaat nassarpara. Nutaavinngikkaluarluni kisianni tassa aprilimi ima taamatut pinngornikuuvoq siorna qerititat paarnat atorlugu imaappoq. Paatsuuinata ukioq naallugu pigisinnaagatsigu paarnat. Tassa mamarunartupilussuugaluarpoq. Misililaassavagut. Qaa? Erika aamma illit nassataqarputit. Ja, uanga una friskiisorujorujussuuvoq parmasafti, Uummannami nunianninngaanniit. Aa, ja. Arfininnguami nuniani Uummannami. Taava ippassartiliupallappunga maani pulaartussaagamik misilitassarsi. Taava aamma aajuku paarnat qeritikkakka ingerlaannaq, angisoorujussuupput takusinnaavasi ilai. Taava ukua ima saavanit takutinniaannarlugit ima paarnat ameraasartilioraagamik panertittarpakka. Taava tiiliarisinnaapput. Taava ukua sequtsernikoq paarnat amerai sequtserlugit smoothiemik akulerussinnaapput imaluunniit nerisassanik arlaannik qalipaatsitut atorneqarsinnaallutik. Paarnat qaleraaniittarami vitamiinit pitsaanerpaat, ila naatit tamarmik qaleraaniittarami vitamiinit pitsaanerpaat. Taamaammat iginnagit panerteriarlugit taamatut atortarpakka imaat qalippai paarnat. Torrak. Dryssitut taamatut. Dryssitut, qalipaatitut, smoothiemut aamma vitamintilskud. Pisiarisarpagut nunami allami taamaaliugaat uagut pigut uffa. Torraanerujorujussuusoq taakku nunaninngaanniit vitamiinigissaarnerus. Imaat. Kista aamma tassa paarnani assigiinngitsunik sanasarputit. Paarnani tunngatillugu suut eqqaamasaqarfigaat meeraaninni imaluunniit. Ja. Tassa meeraaninni ileqqorusimavoq ilaqutariit arlaliulluta angallammi ilummukartinneqarluta eqaluit paarlerni tassani meeqqanut allaat nuniattarpugut. Tassa piliniarluta ukiumut. Tassa eqqaamasaqarfiginerpaasama annersaarivaa taanna. Nuanneq. Taamanikkummi, tassa taamanikkut, ja. Qangaanerusoq paarnat ilissumik atortarpisi, massakkut soorlu kaffillernermi, marmeladeernermi, Erikatut saftiliornermi. Ilissi taama sutut atornerugisi? Ilaasa tassa qalatillugit siuleqqiutitut trepackillerlugit nerisarpaat, mamartarami aamma vitamineqarluarami tassa aammali tingulaaliarineqartarput, saarulliit tinguinut akulerullugit. Tassa nalinginnaasumik taamatut atortarpaat. Suu. Kaa safti mamaq. Erik saftiliaq uuttorparput paarmani. Ilumut. Paarmat atortorujorujussuuakka, pigerusunnerpaasarpakka paarmat, immaqa suni tamanna katersukkanni paarmat atornerpaavakka, saftiliaralugit, nerisassanik akugalugit, salaatinik aamma soorlu qerisut atorlugit. Imaluunniit siatanut qalliitigalugit, siruppiliaralugit, marmeladegiliaralugit, ukiut naallugu marmeladeguteqartarpugut. Taava kaagiliaralugit assigiinngitsunik aamma. Ullaakkersiutinut akugalugit, sunut tamanut atorsinnaagami paarmat atorluartorujussuusarpakka. Ila vitamineqartorujussuugami, C-vitamini paarmat taarsiartuaarlutik, imaat aamma antioxidant, timip illersuutaanut iluaqutissartaa. Taamaakkami immaqa silarsuarmi ingattarserngikkaluarluguluunniit, paarmaatigut uanga uku inuussutissaginnerpaarpaat imaat. Ila pisiassaninngaanniit aamma imaat, kigutaarnaninngaanniit aamma taarsiartuaarlutik pitsaasiartuaartaramik. Taamaammat paarmat atorluagassarujussuugami. Ingammik makkua nunani allaninngaanniit pisiat assartorneranni vitamineerukkiartortaramik. Taamaammat ukua uagut pigisavut ingerlaannaq qeritissimagaanni taava tassa. Atorluartussinnaavoq. Tassa oqaatigisinnaavara safti una, taakku Ribena-safti, taakku pisiniarfimmiittartut. Mamarneruvorluunniit. Soorlu tungusunnerujussuarnani kisianni soorlu imeruernarluni, mamarluni. Ila. Imeruersaat. Pitsavissuaq. Mamaq. Mamat. Uku aamma tassa uku krydderiit, tassami uku oqarput smoothie akusinnaasut. Taava soorlu aamma neqinut. Neqinut aamma tarailerlugit ukua, tarajuaralerlugit taamatut soorlu tarajuaqqat atigassatut sanasarpakka. Torrak. Tassuugu aamma eqqartoqqilaassavarput paarnanut tunngatillugu immaqa aamma qangaanerusoq sumut atorneqartarneri iserfigeqqilaarumaarpagut. Tassa Kirsten aperilaarpassi ilissi qangaanerusumik atortarnera. Kisianni Erika aamma illit eqqaallatsiarpat tassa paarnat nunatsinneersut siivitsamineqarluartut. Kisianni oqaluttuarisaatinitsinni qiviarutta qangami utimut. Qanoq uku kalaallit atortarsimagaat? Poorusimi ikiorarlugit, imaat ukiumut toqqortassat poorusimi ikiorarlugit orsumut imaat atortarsimavaat toqqortillugit ukiornissaanut. Tusaamasaqanngilagut panertitsisarsimasunik. Aamma uangat, taamaallaat kisianni amerinermi tungujorsianni misuutitut qangarujussuaq maannakkut ullutsinni taamaanneq ajorpoq. Kisianni misuutit ila, sumiluunniit tassa tungoqaramik sakkortulaartunik taamaattumik tungujorsianni ima atortarnikuuaat. So. Isumassarsillaqqissimmat. Ila. Qalipaatit atorluarlugit. Immaqa tungujortila. Automatisk tungujorsiaq. Ilumut una safti mamaq. Ila mamaq. Tassa misissuerujoorlunga aamma takugiga qanga atortarsimagaat aamma tassa nalunngilluarsimavaat kalaallit siivitsamineqarluartut tassa nuffasernermut. Aamma akiuussutissaasut atortarsimavaat. Taanna paasiniarnini takuara. Tassa nalunngereersimavaat aamma nammineerlutik. Immaqalia aamma uku tranebærimmaannaat quugissat tassami. Quup aqqutaani iluaqutaasarami. Immaqa aamma uku tassa taama vitamineqarluartigisut. Ilummut. Iluaqutaasarami. Aamma jernitaqarluarami magnesiumilu, calciumilu akugissaatigamik taamaammat timimik iluaqutissartaqartorujussuullutik. Immaqa aamma aakkilliornermik iluaqutaasinnaallutik. Kirsten, una marmelade mamarunavissorpoq. Qanormita sanaviuk? Tassa uagut imaattoq ilitsoqqussigatsigu orange ungalulik imaattoq. Kalaallit qallunaatut allatut. Tassani nalinginnaasumik kiilortarlugit taavalu iipilinik aamma akulaarlugit, tunguarnitsinniarlugit, taavalu aamma tamakkua sioraasat aanaveersaatitallit ila akurilernikuuagut maannakkut. Tassa nalinginnaasut piuminartorujussuuvoq suliaralugit. Ima taamaallaat taanna aanaveersaat pingaaruteqarpoq ila sumorsuaq taava pigisinnaagatsigu. Milatsiin qanoq taaguuteqarnermik eqqaagaluarakku nassarusullugu kisianni puigor. So. Mamaruna. Tassa nammineerlutit ilinniarujoorpatit, malitassaatitit kaagiliornermut. Ilaana suu, ja. Erik, illimmi, qanoq? Uanga aamma mamalaagiliaq assigisorujussuuara, iipili riiverlugu paarmanut atortarpara, kigutaannani soorlu peeri riiverlugu tulluarnerusarpoq. Taava vanilja sukkulilaarlugu, sioraasat taakku. Uanga tungusunnerujussuartumik sananeq ajorpunga, ima mamaatiguinnarlugu, tungusunnitsilaaginnarlugu. Assigiinnarpaa taama. Ila. Sivisuumik pigissagaanni taava aanaveersaatilerlugu. Kirsten, Kirsten. Uanga Kirsten taasarpakkit. Aappi. Imaattoq, suli nuniattarpit imaluunniit qanoq paarnat pissarsiarisarpigit? Maannakkut nuniassaarnikuuvunga kisianni ukiut arlallit matuma siornatigut Qooqquniinnikuugama, Qooqquni maninnerujussuugami, illuaqqani tassani unnuilluta pinngortitarsuaq pisuttuarfigillatsiarakku. Qamuunatarnik iluaqutieqaara, tassa takorloorlusinnaavarsi paarnat, kigutaarnat, kimmernat, suut tamarmik naamasinnaallugit, qanoq aamma pissatsinnartigisut, nukinnik ilaa katersuinartigisut. Taanna puigunaaqaaq, aamma ima nalunngilara allat utoqqaat kattuffianninngaanniit Qooqquliarsinnaatitaasartut taanna innersuussutiginaqaaq. Tassa ilumooramik pinngortitamiilaarluni ila sunarsuaq nukipisaripput. Erika, illimmi paarnartaraangat suut misigisut pigisarpigit? Uanga paarnartarnissaa pingaaruterujussuartarpara. Aamma eqqarsaat suliaris, ila terapiitut atortarami eqqarsaat eqqalatsiitigalugit nuniarujoorluni, taava aamma taakku paarnat ingerlaannaq usserneri pilluarnermik misiginarlugit. Taava aamma taanna pilluarneq misigisaq ukiut qerisut taakku pigaanni utertarami ila timi eqqaamasarami taamaammat peqqissutsimik aamma pingaartorujussuusut, taanna pilluarneq inuuneq oqitsunnguaq aasami katersiffiginnalaani nuna tipigilluni, avatangiisit tipigilluni. Nuna sunniala. Nuna sunniala. Kiisa nuniagiarusutoq. Ila. Tappikingaanngitsoq kisianni. Ila. Allamukalaarpoq. Ilami ila nuannertarpoq. Taava eqqaamasarpara meeraallunga kammassuarma anaana tikittarmat siparnit taamani ulikkaarlugit. Paarnat kigutaarnat. Taava oqarfigisarpaat: Takanneriniaritsi. Taava assut imaaleriarlugit. Paarnartortarpunga tungujortoq. Kaa. Ila nuann. Taava ila massakkut utima eqqarsaatilerlugu imaannarluni kakkaammi pitsaaq. Ila soorlu kammalaatima anaana nuniaaminik ulikkaavilluni iserineq oqassaaq. Takanna. Ila. Nuann. Ilami ila sivisoorujorujussuarmik tassa. Aamma kisianni nuanneq soorlu terapeernartoq. Imaluunniit imminut eqqarsaatit najorujoorlugit pinngortitameerujoorneq taanna misigilugu. Tassa aamma erinnat takkuteriataartarneri. Imaattoq. Nipaassuseq ilinnut pigaara ila taanna. Taava kinguninngua aamma takkukkami inunngorama nunamiilerlunga. Ila tamakkua pingaartitat kisianni misigissutsinik sakkortusaqaaq. Kaa ila imaannarluni nå tassuuna pinngortitamilluni taamani ila. Inuuneq nuannissusia takkuttarami ila. Suu. Nukissamik tuniserujorujorujuk. Ilummut, suu. Tarneq salikkiartorlugu. Nuna timaani. Ila, nalunngilara amerlasuut immaqa eqqarsalersuut. Qaa, uanga aamma nuniagiarusuppunga kisianni immaqa qaaralereerlutik. Ai. Ila. Eqqaavat turistinut aamma tuniniaasarlutik. Taakku qanoq? Taanna imaakkami kaffillertitsisalernikuugama. Aappi. Taava tassani maluginiarakkit una paarnakaagi nerisarsi alutorisaraat. Tamatigut apeqqutigisarami uku iffiukkat suut. Taavalu kalaallit kaagia aamma mininnagu. Tassa takornariat nunatta pissarititai suulluunniit. Kalaaliaqqamik innersuuttarpakka takusaaqqullugit suuteqarnersugut maannakkorpiaq ila. Alutorisaqaat ila. Tassa uanga innersuussutigisinnaaqaara piumasaqimmassi aamma. Kisianni uagut mininnata. Ilumut. Eqqartugarput nuanneq kisianni tassuugu naggasiilaarumaarpugut. Nuanneq. Nuanninaavillugu mamartunik sartitorluta, kaagitorluta, paarnanillu tigusilaarsinnaalluta. Qanoq ippa paarnani sammisaqalaarluni? Ilua. Nuanneq. Ukiut maani kisiat siallernermi tassa uippakajaarnarpoq aasanngiariarluta. Taava nuniaffinngormat sialliinnalerluni. Taava weekendini ima qaarulaalereersimallutik. Taakkua inermartorujussuupput paarnat nuniannissaat ukiut manna. uippakajaarnalaartorujussuullutik. Uanga aamma taanna misigivara maani, ingammik soorlu umiatsiaqarnani nunamut pisuttussaalluni sila pujortoq ullaakkut, pujorsuarmik siallertoq, ualisoq aatsaat aaqqittoq, taamaattaqaaq, isumaqatigiinnerput taanna. Taava. Tassami quaannissaq aamma nangiarnarsagami. Aamma nillernarmik assaarsinartorujussuugami. Maali, nuniakkusuit. Nuniagialerpugut. Paarnat, paarmat, unnuk manna samminerani pulaartutsinnut qujanarsuaq. Peqatigisinnaagatsigut. Tassa Qanorooqareerpat savaatillit sammilaarumaarpagut.